Haia, ffrai dwi, a dwi'n mynd i drio rhoi bob ffaith, pob myth, pob camarweiniad, popeth yn ymwneud â iechyd meddwl a lles ar led. Ac bod mam wastad i ddweud swn i'n gallu siarad dros Gymru, fyddai'n methu wneud hyn yn hun. Felly diolch byth, mae gennau gwmni. Croeso, Elen, Lexin. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Felly dyna ni'n barod i gael chat ac i roed y byd yn ei le. Croeso i Ar Led. Tro yma, da ni'n mynd i roed iselder ar led. Felly, croeso i chi unwaith eto. Lexin, sa'ch chi licio i ddechrau fe deithio ni chydig bach am dy hanes di yn y brifysgol a sut mae iselder di effeithio chdi? Mae'n effeithio bron popeth pan mae'n dod i bod yn disgybl brifysgol. Pan ydych chi'n byw dy iselder, mae popeth yn sialent newydd. Does ddim ffordd i redig i ffwrdd o iselder. Os mae'n rhan o bywyd chi, mae angen dysgu siwd i byw dy fe a mae angen i chi gwybod siwd i ymdopi gyda pethau a wneud yn siŵr bod chi'n cymryd gofal o'ch hun. Mae'n haws iawn just i eisiau yna a wneud gwaith pob diwrnod. Ond os chi ddim yn cymryd gofal o'ch ymenydd, bydd yr iselder ond yn mynd yn wath a wedyn cyn bod chi'n gwybod, dych chi ddim yn gallu helpu chi. Weithiau mae'n anodd i siarad gyda cyd-ddisgyblion, oherwydd os maen nhw'n wneud yn iawn, pam dych chi ddim, ond dyna ble mae cymuned iechyd meddwl mor pwysig. A Elen, allu di ddweud chydig bach am dy brofiad i wrthyn ni? Yn debyg i Lexin, o'n i'n brifysgol, ond nath ym mhrofiad i gyda iechyd meddwl dechrau pan o'n i yn 16 oed yn yr ysgol uwchradd. Felly o'n i'n rili ifanc ac oedd o yn adeg rili confusing i fi yn tyfu fyny. A nes i ddechrau profi symptoma o iselder. A dwi'n meddwl, be o ti'n dweud, mae'n anodd byw gyda yr heriau a dod i arfer i fyw a dod i weld beth sy'n gweithio i chi sut i ymdopi. Mae hwnna'n bwysig. Ond felly mae siwrne fi wedi bod yn eitha bumpy ar y degau, dwi'n meddwl. Achos dwi'n meddwl bod o'n bwysig i wneud siŵr bod chi'n gofalu am eich hunan a'ch iechyd meddwl. Ond ar hyd y ffordd, dwi wedi cael rhwystra, felly falle bod fi teimlo'n dda am gyfnod, ond weithiau mae pethau eraill yn effeithio arno fo. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig i fel ffindio beth sy'n gweithio i chi. Yn y ddau achos, da chi wedi bod yn ifanc iawn yn delio efo iselder a symptomau iselder. Allwch chi ddeithio ni chydig sut fath o symptoma oeddech chi'n... Os dydi o ddim bob tro yn teimlo'n dris na ddim, mae'n gallu presentio mewn gymaint o wahanol ffyrdd, dydy? Mae teimlo'n unig yn un o pethau sy'n digwydd y fwyaf. Chi weithio jyst yn codi lan y bore a does ddim pwrpas i'ch diwrnod. Does ddim reswm i mynd mas o gwely, mynd mas o'r adeilad. Pan dych chi'n dechrau mewn y seicl hwnna, mae'n anodd i torio. O'n i'n cael cwpl o ddiwrnodau ble o'n i jyst ddim yn gwneud unrhyw beth a oedd oriau yn mynd a o'n i jyst heb wneud unrhyw beth oherwydd oedd ddim reswm i, oedd ddim pwrpas gen i. Chi'n anghofio y pethau ydych chi'n caru a mae hwnna'n... Mae'n torri'ch calon chi oherwydd ti'n colli pethau sydd yn uniongyrchol yn eich bywyd a maen nhw'n teimlo fel just rhywbeth arall. Maen nhw ddim yn hobiau unrhyw fwy, maen nhw ddim yn rhywbeth chi'n neud am mwynhad, maen nhw just yn rhywbeth i wneud. Ie. Ti'n disgrifio'r sort of hopelessness na, diffyg motivation a ddim yn cael plesar o beth oeddech chdi'n arfer wneud, fel ti'n dweud. Be amdano chdi, Elen? Lot o beth ti'n dweud rwan yn debyg i fi o ran y ffeindio motivation a trio cael pwrpas i godi o gwely yn y bora. Mae hwnna yn anodd. A be o'n i'n gweld lot, o'n i'n teimlo fatha bod fi efo cwmwl di uwch ymhen i drwy'r amser. Ac o'n i jyst ddim yn dall, pan bod fi dal i deimlo fy hyn, pan bod o'n clirio. Ond yn amlwg oedd na rhywbeth mwy yn bod arna i. A o'n i hefyd i sylwi, o'n i'n cael yn rwystredig iawn ar bethau. Felly dim just y diffyg egni, diffyg motivation, o'n i yn teimlo'n rwystredig. Ac yn amlwg, o'n i'n astudio tygau yn y ysgol. Ac oedd hwnna rili anodd, achos o'n i just ddim eisiau wneud y gwaith. Felly oedd o'n heriol iawn. Dwi yn gwybod bod yna gymaint o ffeithiau allan na, a felly mae'n anodd gwybod weithiau beth sy'n wir, beth sy'n ffug, a beth sy'n cymryd y myth.
myth cynta ydy dim ond tristwch ydy iselder ac yn arwydd o wendid. Myth hollol. Mae'n byth yn arwydd o gwendid. Os unrhyw beth, i fi, mae'n arwydd o cryfder bod chi'n gallu byw gyda sio gymaint yn mynd ymlaen yn y cymuned, bod chi'n gallu ymdopio, bod chi'n gallu cario ymlaen gyda sio gymaint yn mynd yn eich bywyd. Ie, gytuno llwyr o'ch da. Mae hwnna'n lyflu. Mae hwnna'n pwynt really nice. Ond dwi hefyd yn meddwl bod yn debyg i unrhyw salwch arall, achos os ydych chi'n mynd i dorri'ch coes, yr unig beth sy'n wahanol ydy bod hwnna'n weledol a di iechyd meddwl a iselder ddim yn. Felly, yn bendant, dwi ddim yn arwydd o wendid. Felly, y myth nesaf ydy bod siarad am iselder yn gallu weithygu o. Ie, na, dwi'n meddwl. Bonkers. Na. Yr opposite. Dwi'n meddwl, unwaith chi'n dechrau'r sgwrs, mae'n gwella pethau. Nes i ddarllen fyny ar rhywbeth, mae 12 munud gyda ffrind yn siarad efo ffrind yn gallu newid eich ffordd chi'n meddwl am weddill y dydd. Hyd yn oes ar y ffôn, mae jyst siarad efo rhywun arall yn neud gymaint o wahaniaeth. A honestly, dwi weithiau yn cael diwrnod lle falle bod fi jyst yn teimlo yn rwystredig am rhywbeth, neu bod yna rhywbeth ar y meddwl i, a na i jyst ddeud o i ffrind fi, a neith i siarad trwy fo fi, a mae bob dim yn well. Mae jyst deud o yn cael all. Baich, fi jyst yn teimlo fel bod y pwysau gyd o sgwydda fi jyst i mynd. Felly, na, mae'n bendant yn myth. Dwi'n dall yna, mae'n rhai pethau dwi weithiau yn meddwl, a dwi'n cael nhw allan, a dwi'n meddwl, dwi'n teimlo fo ddim mwy. Mae bron fel roi e mewn ffeil. Os chi'n gallu siarad am pethau, wedyn mae'n gallu cael ei roi i un ochr, a wedyn dych chi ddim angen wastad cael hwnna mewn eich ymenydd. Fel o'ch chi'n dweud, mae ddim yn pwysau ar eich sgwyddau unrhyw fwy. Ie. A dwi'n meddwl, dych chi'n lwcus o fanna, dych chi efo ffrindiau, dych chi'n gallu siarad efo nhw. Un o'r triniaethau maen nhw'n iwsio efo iselder ydy CBT, siarad efo therapist grŵp neu therapist unigol. Y gwir amdani ydy, jyst siarad ydy hynna hefyd, jyst cael o allan, a jyst gwella'r llesiant meddwl na. Dwi'n gwybod bod pawb yn wahanol, a dydy o ddim yn un ateb sy'n addas i bawb, ond sut fath o strategaethau ydych chi wedi gweld sy'n helpu chi drwy gyfnod o iselder? Dwi'n meddwl i fi, mae'n just yn lot o wahanol bethau sydd wedi helpu fi i ddod allan o'r cyfnod. A mae hwnna wedi cymryd blynyddoedd i fi ddysgu. Felly dwi ar meddyginiaeth, a dwi wedi bod ers o'n i'n 16. A felly 9 mlynedd ers i fi fynd ar meddyginiaeth i ddechrau fwy. A mae hynna'n helpu fi yn fawr iawn. Be arall dwi'n weld sy'n ddefnyddiol i fi ydy siarad a bod yn agored a hyd yn oed os di hynna efo ffrindiau, teulu, rwy'n dych chi'n ymddiried yn, neu efo therapydd. Be dwi hefyd i weld sy'n rili bwysig i fi ydy marfer corff a be dwi yn bersonol yn caru wneud i'w rhedeg a mae hwnna wedi bod yn game changer i fi o ran iechyd meddwl i. A mae o mewn ffordd yn rhoi pwrpas i fi ac i diwrnod fi. Yn amlwg mae pethau gwahanol yn helpu pobl eraill, ond dwi'n meddwl, dyna sydd wedi helpu fi fwyaf, rili. Dwi'n bod am chdi. Dwi hefyd ar meddyginiaeth, ddim am yr un amser. Dwi ond wedi bod ar meddyginiaeth am 2 flynedd, ond mae yn wneud y byd o wahaniaeth. Dwi ddim yn meddwl byddai'n gallu progresu a wneud y pethau dwi angen wneud i helpu fy hun os o'n i ddim gyda help o'r meddyginiaeth. Ie. So mae o'n lot o bethau fe gilydd mewn ffordd. Mae angen y meddyginiaeth ond hefyd pethau eraill efo fo. A ddim pawb fydd eisiau meddyginiaeth, a mae hynna'n ffain, ond eto y combination na o bethau gwahanol da. Nes i ddechrau ysgrifennu nodiadau ar diwedd pob dydd. Ddim diary, ond just nodiadau bach o pethau ath yn dda, pethau ath yn while pethau o'n i eisiau gwneud yn gwahanol ar diwrnod nesaf, a dwi'n meddwl cael rhywbeth i gallu edrych nôl ar. Os dwi'n edrych ar nodiadau o cwpl o fisoedd yn ôl, dwi'n gallu gweld shwd mae pethau newid dros y tudalenau, a dwi'n gallu gweld bod fi'n progresu mewn ffordd sy'n dda. Mae'n jyst yn rhywbeth mae'n hoffi wneud, i fod yn onest. Mae'n syniad really cool, actually, achos ti'n gallu gweld sut wyt ti di ymateb i certain things, ti'n gallu gweld sut wyt ti di ddatblygu dros amser hefyd, dweud. So, mae hwnna'n mynd â fi mlaen i cwestiwn nesaf, rili, o'n i'n mynd i ofyn, os oeddech chi di sylwi ar unrhyw triggers penodol, mae rai pobl yn cael triggers fel amser y flwyddyn, neu marwolaeth yn gallu bod yn trigger mawr, dydy.
da chi wedi sylwi ar triggers penodol i chi, da chi wedi gorfod sort of ymateb iddyn nhw a bod yn aware, reit, hwn sydd yn neud fi deimlo certain way, ti'n bo? Ti'n gwybod, dwi'n gweld dipyn o triggers gwahanol. Un o'r prif triggers dwi yn weld yn amlwg ydi alcohol. Fel person ifanc, o'n i ddim yn sylwi gymaint o effaith o alcohol wedi gael arno fi yn y brifysgol. Dwi prin yn yfad bellach, achos yn bennaf dwi yn so well gen fi codi'n... Dwi'n gwybod fi'n swnio bach yn sad, ond so well gen fi codi'n gynnar i fynd am run a coffi a cake. Dyn am y sad o gwbl. Ar y penwythnos. Priorities chdi, a you got your priorities straight. Ie. Diolch werth o weithio na. Na, Diolch werth y teimlo'n... Ie, yr anxiety. O'n i'n cael yr anxiety from hell. O'n i 4-5 diwrnod, o'n i'n mynd normal. Dwi'n meddwl hefyd, be dwi wedi sylwi leni, ond di'r tywydd ddim yn helpu, ond y tywydd a amser o'r flwyddyn o ran y tymhora, ond diolch yn helpu bod ni wedi cael los fawr o law leni. Felly, just ambell i bethau gwahanol, dwi'n meddwl, ond mae o weithiau jyst yn dod mlaen yn unexpected hefyd. Weithiau fi'n cael diwrnod gwael, dwi'n fatha ddim wedi cael rhywbeth yn trigrio fo mewn ffordd. Mae jyst fel yn dod arno fi, a mae hwnna'n ffain, a dwi'n jyst yn deitha fy hyn, ista efo fo, sit with it. Yn amlwg siarad efo rwy'n a bod yn onest efo'ch ffrindiau a'ch teulu, ond mae'n bwysig i ista efo fo a ffigro sut da chi'n mynd i gael eich hun allan o hyn. Ond weithiau mae yn anodd achos weithiau da chi mewn twnnel a da chi'n teimlo bod chi ddim yn gweld y goleuni ar yr ochr arall. Ond dwi'n gaddo bod na oleuni yn mynd i ddod rhywben. Dwi'n bwysig wneud y pethau bach a dathlu y pethau bach i wneud. Fel, os da chi wedi codi'r gwely, wneud y gwely a wneud coffi, mae hwnna rhywbeth i ddathlu achos mae'n amazing. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rili pwysig. A trio ceisio mynd allan, mae awyr iach yn lesol iawn, dwi'n meddwl hefyd. Nes i dathlu cerdded i cael coffi lawr yn y caffe. Mae ond yn 2 funud, ond os chi'n neud y pethau sydd yn rhan o routine arfer, wedyn chi'n gallu mynd nôl i'r arfer yn lle cael stuck mewn y cycle. Ie. Reit, a cyn i ni orffan, mae gen i chydig o gwestiynau cyflym i gloi. So'r cwestiwn cyntaf sydd gen i fi ydy, be ydy iselder high functioning? Dwi'n credu mae'n hwn yn troi'n llawer pan mae'n dod i bywyd academaidd, ond mae'n fwy o symer o bod dych chi iselder, ond dych chi dal yn wneud y pethau pob dydd, dych chi'n mynd i gwaith, dych chi'n mynd i wersi os chi'n myfyrwyr, a oherwydd o tu allan, dych chi'n edrych fel person sy'n neud popeth dydd i ddydd, mae'n neud yn llawer fwy anodd i weld o'r iselder. Ie. A di'r ffaith bod chdi'n high functioning ddim yn golygu bod chdi ddim yn diodda gymaint na di. Mae o'n weithiau yn ffrynt ti roed ymlaen i bobl eraill ac i chdi dy hun ddelio efo fo. Mae'n reit scary, actually, feddwl. Bethau ti byth yn gwybod unrhyw person sy'n croesi yn ar y stryd yn unrhyw le be maen nhw'n mynd trwy, achos maen nhw'n dal i gario ymlaen fel normal. A dyna o'n i'n neud yn dechrau pen nes i dechrau cael symptoma o iselder. Mae'n dod i bwynt lle mae hwnna'n mynd y flinedig iawn a mae'n anodd wedyn. Ie, dwi'n meddwl weithiau y cymeriadau mwyaf extroverted, jokey, edrych yn hollol iawn, ydy'r rhai sydd yn diodda o dan yr wyneb da, felly mae'n bwysig i gadw hynna fo'n cod, dwi'n meddwl. Ie. Ydych chi'n gallu etifeddu iselder? Dwi'n meddwl bod na elfen ohono fo chi'n gallu etifeddu os di'n rwy'n arall yn y teulu, felly rhieni chi wedi, ond dwi ddim yn gwbl wir. Os yw eich rhieni chi neu'ch neini a'ch teidio chi heb gael iselder, mae dal bosibilrys o'ch chi'n gallu profi symptoma, a mae hwnna yn normal hefyd. Felly, mae'n bach o'r ddau, sy'n ni'n credu. Ie, dwi'n hollol cytuno, a does ddim ffordd i chi gallu edrych ar babi a mynd, mae babi hyn yn mynd i cael pethau oherwydd ei mam a tad. Dwi'n meddwl hwnna'n darn pwysig iawn gyda y stigma, os ydych chi'n neud e bod mae ddim yn rhywbeth ddramatig os chi yn profi iselder, wedyn dyn ni'n gallu delio gyda fe os mae yn dechrau sioe, os mae rhywun gyda symptomau pryd nhw ifanc, os chi'n gallu rhoi nhw cymorth cywir, a os mae rhieni yn gwybod sydd i roi cymorth, wedyn mae'n gallu bod rhywbeth beth ti'n gallu torri'r cycle. Ie, na, ti'n iawn. Diolch o fawr i chi am rannu'ch profiadau. Dwi'n meddwl bod chi wedi dangos unrhyw un sy'n dioddau iselder adra
bod nôl ar ben draw'r twnnel. Felly diolch yn fawr iawn i chi am hynna. Dwi'n siŵr fydd yn werthfawr iawn i bobl. A cofiwch, byddwch yn glen achos da chi byth yn gwybod be mae rhywun arall yn mynd drwyddo fo. Tara!